Rasma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu, Papituhon dung Trinitatis dihita saluhutna. Adorang sotapuka parmingguota di manogoton. Paparade tapahohom maroha do pikirata martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amen. Tapuji Tuhan ta marede hita buku ede 10 ayat sada tulu dohot opat Raja Natu Mimbul. Kami
marhite-hite gowarni di bata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Mga sahon di bata, say hamonangad do ulahonot ta. Ngot mahoale parhinaloan, tarsunggul maaw di buha siang ari. Ujiok kumaho di tonga-tonga ni akabangso. Ale Tuhan, endehonok kumaho di tonga-tonga ni akamarga. Haleluya. Partangi ang mahita, ale Tuhan di bata ama namin na di banwa gidyang, tailehon maduhami roha na tugu, nabadia, pikiran na dinggan, dohot roha na ringgas, pasaut penulaun na dinggan. Tailehon dame Tuhami, asa sonak kami mangulu di bagasan pangondigim. Ay marsigatong tuhatam mahami maradupon sa luhut muso nami. Say ramoti, jala parguguy mahami ale Tuhan, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Tatangihom ma patik imingguta manuguton ima na nitotapon sian patik patuluhon doho lapatan na rap patik paupaton doho lapatan na patik patuluhon dang jadi dohonon gowarni di bata yang go soture dalam na ay hona uhum na dosogot aka na marsineang di gowarna dia do lapatan ni ondo ikon dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang kita olo mamuray manang manolon-nolon manang marujar-ujaran na roa
manang mangaci marhite-hite guar ni debata ay dinatar sosak dohot di tangyang dohot di puji-pujian do si dohonon guar ni debata patik paupaton ingot hamuma pabadiao di hari minggui dinaono mari maula hamu nasa siulamu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni jahuba de batam doi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anak mupe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutan ni hala pe namangibati hutam ay dinaono mari do dito pada bata langit dohot tano dohot laut dohot dungi maradia do ibana diari papi tuhoni dibahini do ubahen na di pasu-pasu di bata jahuba ari paradianan nai jala di parbadiai dia do lapatan ni oddo ikon di habiari rohata di bata jala ikon holong rohata di ibana asaunang tois rohata diajar nasian hata ni debata iko badiado hata ni debata di rohata jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon disima sahatna atong rak mangidogogo mahita laho mangulaho pati nai kali Tuhan debata gui mahan mangulaho pati amin. Topoti madosata nagudangi diadopan ni debata martangiang mahita ali Tuhan debata aman namin na di banua gijang odo napatupahon hasesan ni dosa dihami ala nadangolon marhite-hite anak haholongan miroham kaya si maroham dihami akan mangarsak dosa nami
Ay sahapi matubagasa rohanami, hasesaan ni dosa nami lehon matuhami tondim na badiyay, asa unanggang rohanami, diasi ni roham. Alaya sa hot rohanami, marha porseaon, lahomangotapon nasa dosa doho roha portibion, asa upasahat ami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulo, jala na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Kabigi mahata baga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Alani pangalosyot tado ubahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahataw tado iba na mabungang. Ape tu iba na picang-picang. Parhitian ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum kahilala. Asangapon madilibatana di gijang. Amen. Tani debata nagabe epistel di mingguta manuguton. Imanandi enet siyan panurirang Amos. Bidu-pitu ayat sada sahatu ayat onom. Tajaha margat isorin. Songonodo di pataridaho Tuhan Jahuba tuaw. Idama jumadihon si hapor ibana. Dimula na martubur duhut-duhut ni panabian. Jalaidama saga doi dung manabi rajai. Jadi dungsun siap digagat suasana ditanoi nikuma alih Tuhan Jehovah saya marpamuati maroham tung beha may panahan ni Jakob jong-jong ay namet-met doi bana. Jadi marpangulahi marohan ni Jehovah taringot tusi dang jadi saut ninna Jehovah. Songonodo di pataridahon Tuhan Jehovah tuau idama ipio Tuhan Jehovah api lau manorui dungapola di sudahon lung boloni di sudahon dohot partaliani. Jadi nikuma
Ale Tuhan Jehovah, ua pasadima, tung behama panahan ni si Jacob jongjong, ay na met do ibana. Jadi pangulahi marohani Jehovah taringot tusi, dohot ipedang saut-saut, inna Tuhan Jehovah. Di si masahana, martua doakan at umangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amin. Tahatidakon mahaporsyaw tay songon na hinatidakon ni dongata sahaporsyaw di sadok portibion rap mahitamadok au porsea di debata Jehovah ido ama arguguna sohatudusan na tumopalangi dohotano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon di si Maria nagabigabian siyan tondi parbadia andorang sohaguguan ido tuhata na tumau na bernet di panguhuman ni Silatus na matetar pajal do ibana di hao binarsilang na tuat tuban matoru dung di tanong na mangulu di are patuluhon na manay tu surgo lau hudul tu siyaman ni debata Jehovah amanay pargugu na sohatudusani di si may ba na paimamula sogot tu tanoon manguhumi halak na manguludor na mate. Au porsea on di parbadia, jaladong sa dahuria na badia. Huria hato panihalak Kristen na kanabadia. Dohot di hasesani dosa, dohot di atai na madok. Mula manguludo sogot, daging ni halak ng mate. Dohot di hanguluan na sorasuda. Amen.
Horas. Dikting di Huriata HKBP Romangun Sadarion Minggu 14 Juli 2024. Partangyangan Wik Rabu 17 Juli 2024 ada Wik Romangun Sada di Bagasni keluarga Nyonya KM Siani Parburu Pasaribu Jalan Sawotolu nomor tolu Romangun Inganan Partangyangan di Ruang Timotius HKBP Rawamangun. 2. Wik Kampung Ambon di Bagasni keluarga Nyonya Hutapea Mina Boru Simanjuntak di Jalan Pondasi nomor ono Plusia RT 017 RW 0 Tolu Kampung Ambon. Tolu Wik Gangkana di Bagasni keluarga JJ Simarmata Boru Sinambela Jalan Gangkana nomor 82 RT 008 RW 015. Partangyangan Wik Kamis 10 Juli 2024. Sada Wik Kayu Jati Sunan Giri di Bagasni keluarga W Tambunan Boru Gultom. Alamat Pulau Mas Residence Blok Sada nomor 12. 2. Wik Romangun Tegalan di Bagasni keluarga M Silitonga Boru Sitohang Jalan Pemuda Tolu A nomor Tolu RT 0010 RW 02 Rawamangun. Pandidion Nabadia Minggu Sadarion 14 Juli 2024 di Parmingguon pukul 10 di Patupa Huriata do Pandidion tu Dakdanak Torok Nir Dakdanak Namanjalo Pandidion Nabadia di Mahalak 2 Bawah Tolu Parompuan. Sinode Distrik HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Patupa Sinode di hari Senin saat Selasa 22-23 Juli 2024 Inganan Green Forest Hotel Bogor Jalan RE Tumanta Direja nomor 10 Sia Pamoyanan Kecamatan Bogor Selatan Kota Bogor Jawa Barat. Putusan Sian Huriata Opat Halak. Konven Pandita HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Senin 15 Juli 2024 pukul sia di Patupado Konven HKBP Walu Distrik Walu DKI Jakarta di Garejata HKBP Romangun peserta konven IMA Sude Pandita Rap Dohot Keluarga Ina Sarfat Dohot Pandita Pensiun Jala Tuan Rumah IMA HKBP Romangun sekaligus Bolahan Amak, HKBP Resort Jatinegara, HKBP Resort Kayumas, HKBP Resort Cipayung Cilangkap, HKBP Resort Pondokopi, Dohot HKBP Resort Pulau Jahe. Pelatihan Kabaran Injil EE HKBP Rawamangun Rap Dohot Badan Kerjasama BKS Marturia Patupa Pelatihan Pekabaran Injil Evangelis Explosion EE tu ada Sintua calon Sintua Dohot Sude Seksi Pengurus dan Anggota Jemaat Dewasa. 2. Guru Sekolah Minggu Tolu Remaja Dohot Maposo Bulung. Akar Ruasni Huriata Nanaeng Mandohoti Pelatihan Pekabaran Injili Boima mendaftar Tumar Turia HKBP Rawamangun. Ibadah bersama di Patupa hari Sabtu 27 Juli 2024 pukul 10 WIB. Jala pelatihan mula utama awal bulan Agustus 2024 sesuai kategori. Ibadah pelayanan Lapas Cipinang kelas 1. Kamis 10 Juli 2024 pukul 8.30 WIB di Patupado pelayanan ibadah di Lapas Cipinang kelas 1 ni ulahoni Pendeta Joni Rumahorbo STH Dohot tema Mata Tuhan tertuju kepada semua manusia. Sada Petrus 2 ayat 12. Rapot evaluasi program Dohot anggaran. Selasa 17 Juli 2024 pukul 10 WIB Patupawotado Sermon Jala diudu tima rapat evaluasi program Dohot anggaran tahun 2024 semester sada
Parhalado partohonan rap dohot aka sude dewan-dewan asa mangarade di rapoti. Bantuan huria minus Minggu sadarion 14 Juli 2024 tapatu do papunggung pangurupion marhite kotak manangpoti na pinarade ni huriata di Jolo di pintu gerbang gereja ta Ima Sada Gereja HKBP Resort Maranatha Betung Distrik 15 Sumatera bagian selatan. Lau tu pembangunan gereja HKBP Shalom Tampang Baru. 2. HKBP Resort Sei Betutu Lau Patupa instalasi listrik penambahan daya dohot pemasangan teralis jendela. Taurupi mana sida asa denggan mardalan akar rencana nauli mardenggan baen sangap ni warni tuhata. Panitia HUT ke-60 tahun Pesta Sending Pesta Gotilon HKBP Romangun tahun Okumene Inklusif 2024 menguduti pelaksanaan perayaan hari ulang tahun ni Huriata paono 10 tahun tapatupama Pesta Gotilon HKBP Romangun hari Minggu 6 Oktober 2024 Sudema ruas ni Huriata pasidohot mendukung programi kegiatan seksi perempuan Huria SPH Rabu 17 Juli 2024 pukul 14 saat 17.30 seksi perempuan HKBP seksi perempuan Huria Patupa acara workshop make up and hairdo aka ina ruas ni Huriata nanaeng mandohoti asa mendaftar maganupungan di ganupungan aka guar-guar boima di pasahatu sekretaris SPH Pinomat tanggal 15 Juli 2024 Paduan Suara Sekolah Minggu Paduan Suara Sekolah Minggu HKBP Romangun mandohoti Festival Paduan Suara Anak Sekolah Minggu HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Nadi Patupa di hari Sabtu 20 Juli 2024 pukul siawip di Gereja HKBP Ancol Podomoro Sunter. Kegiatan Bunguan Ama HKBP Romangun Seksi Ama HKBP Romangun manosohon aka ama asa margabung mandohoti aka kegiatan ama na pinatupa seksi ama aka kegiatan ni boima di Jaha di Harotas Tikting. Katekisasi Sidi HKBP Romangun angkatan 2024-2025. Dibuka Huriata do pengajaran Katekisasi Sidi tahun 2024-2025. Pendaftaran dibuka Minggu sadarion 14 Juli 2024. Formulir pendaftaran boima dibuat sian kantor sekretariat HKBP Romangun di hari kerja Senin saat Sabtu pukul 10 saat 10 WIB. Pendaftaran ditutup sada Agustus 2024. Ibadah Rap Dohot akan Natoras di Patupa hari Sabtu 2 Agustus 2024 pukul 10 siawib di Gereja HKBP Romangun. Syarat lau mandohoti katekisasi boima di Jaha di Harotas Tikting. Tikting neng marbagas. Tikting paduahon. Neng manjalo pasu-pasu parbagason. Andreas Rae Yohanes Pakpahan. Ruas ni HKBP Resort Jati Negara Jakarta. Anak ni Amata Effendi Pakpahan. Tubuh ni Inata Ani Boru Lumbantoruan. Dohot Orwana. Yohana Nopi Naulita Boru Raja Guguk. Ruas ni HKBP Resort Romangun Wik Duren Sawit. Boruni Amata Tunggul Dapot M Raja Guguk. Tubuni Inata Elvira Pormina Boruna Pitupulu. Pamasu-masuon di hari Sabtu 27 Juli 2024 jam 8.30 WIB di Gereja HKBP Romangun. Tuhatama nama masu Parsaripeon Nasida Gabe Parsaripeon Nadi
nadenggan di Jolota tarlumobi di Joloni Tuhata. Namonding. Nah di hari Sabtu 10 Juli 2024 nunga jumolo monding sahalak ina sintua kandace boru gultom umur 25 tahun tinading ni amata mengaji si buaya nahinan alamat Jalan Batu Sulaiman nomor 2 RT 10 RW 10 Kayu Putih Jakarta Timur Sian Ruas Wik Pulau Mas Kampung Baru. Rencana kemudian hari Senin 15 Juli 2024 di TPU Pondok Rangon Jakarta Timur. Tuhatama nama ngapuli jala mangalehon gogo di sude keluarga nati ninggalhon. Pelean dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung di parade ni Kuriata. Di pasu-pasu de batama aka barita masa dohot ulaon sangap sipatu paweta baen sangap di Guarma. Songonima tikting di Huriata minggu sadarion moleate.
martangiang mahita. Dami di batana sumurung sian salhu naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita saluna kadamang dainang hatani di bata di bagasan mingguta maduguton naing marsaringar ma di ngulutta ganuk marsada-sada di hamak kadamang dainang na adong di joron itu hani nang secara live streaming di bagas tabi. Alani tatangyo mahata di bata na tersurat di Evangelium Markus bidu onom mamuk kamai sian ayat 10 opat sahat tu ayat 20 sia. Sonom mahata nilibata hujaha matihita salhuna. Jadi tabege mai tu Raja Herodes ay nunga tarbarita guarni Jesus pola didok nunga hehe si Yohanes padidi si anak kanamate idu alana ubahen parhagugun si songoni ibana adong mana madok si Elia do ibana na asing musemat dok panurirang do ibana suman tuaka panurirang najulo. Alay anggo si Herodes dung dibegei sainin na do si Yohanes nang hugotapi uluna ido dipahehe. Ay disuruh si Herodes ido najolo na manakup si Yohanes dohot makurukon siala si Herodias pardihuta ni Anggina si Filipus naung nilakupna. Ay didok si Yohanes dotu si Herodes dang jadi diho anggi borumi. Jadi hosom marohani si Herodiasi di ibana. Saya naing bunon na do ibana alay dang tarpatu pasa. Ay nama biar do si Herodes mida si Yohanes. Ala na ditadda do ibana halak na tigor roha jala na botor. Jadi diodingi do ibana. Jala boha-boha do rohana bege jamitana. Huhut di halomohon hatana. Dungi jupang maari na une. Ima ari hatutubu ni si Herodes. Dina mabahen panganon ujuan ibana diakka nasangap dohot diakka iduk ni soldado ro diakka na raja sian halak Galilea. Jadi bongot ma boru ni si Herodias tu bagasan manotor. Jadi soloma mata ni si Herodes dohot akka dongan na disi gabi didok rajaima tuborui pangido sianahu manang dia lomone roham lehonokku do ituho laos diwarihot do tuboru-borui manang dia pe si pangidomi rodi nasatonga ni harajoki sai na lehonokku do. Jadi ruar mabur-burui madok tu inangna ahama pangidokku jadi idodok iba nama ulu ni si Yohanes padidi ma. Jadi humalapot ma iba na bongot tu adopan ni rajai di pagido ma. Sonare malehot tu ahu di atas pinggan ulu ni si Yohanes padidi. Dohot alan yakka nagidokon nai dangulu ibana paujaton buru-buri. Jala mamitor disuruh rajai ma upasna sada didokkom ma ibana mangalap ulu ni si Johannesi. Gabe laho ma hupasi manggotap uluna di bagasan hurungani. Jala dibawa ma ulunai di atas pinggan. Dipasah ma tu anak burui. Jala buru-burui ma mangalihotca tu inangna.
asa dong dibegi kasisian ni si Yohanes namasai Roma nasida dibuat ma bakkena jala ditanam isido sahatna huria itu hatta di hamakada mangdainang tematta di bagasan minggu sadarion hiras niroha makatahon hasitongan berani menyuarakan kebenaran. Adang do hata madok sisogodo madok nasitong. Jala memang kenyataan na do kamanginang. Bodo gabe dao parsauran molo ulu hita madok ka nasitong. Jadi di hamak kadamang dainang batung para dihamu dirimuna bolo topet seretikki idok kamu hata nasitong turungamuna nang macai jonok tuhamu aledang oleh mana mabigi bersiap-siap mahamu di badau siap-siap mahamu dang dipakuling ate siap-siap mahamu dibuli di bahasa sonari jalodok kana masa di bagasan turpukta di bagasan minggu tasadarion dung tarbarita Tuhan Yesus pola gurang akka ulon na nadinggan pola dibuat akka halongangan jala saha do tupinggol ni akka namasai akka raja dakolang tu akka rakyat dakolang tu akka namasa masai aledoh do tu rajai pitor gurang mahalak masih bayan jala madokko sidohononna adong mana madokkon sielie do ibana ang namat dokon panurirang na parjului. Jala dung sahat barita ni Jesus marhitak kanamasa dal jala halongangan na pinatupana. Sahat do musek bariton tu Raja Herodes. Herodes Antipas. Macai songon na tarsonggot dorohana ala songon na binotona aha namasa jalai pamasa Tuhan Yesus ido na pinamasa si Yohanes Pardidi hati taboto akka manginang Yohanes Pardidi ima si totas nabur dinalaho ibana manomonomu haroren Tuhan Yesus jala jok do biasa non bolo masa jala bolo tiki Desember saya diluktir gihod do taringoti si Yohanes on Herodes yang cukup sangat gerah mendengarkan berita tentang Yesus dia kembali terkenang dengan apa yang telah dilakukannya. Ahana diulahu ni mana tu perbarita na jolo ima tarengot tu si Yohanes Pardidi. Jadi sarupa dona diulahu ni Yesus dinamasai dohot adorangi diulahu si Yohanes gok halongangan jala dingot si Herodes doi. Bah bolo nahurok nahuboto dang Yesus dang sielia dang panurirangi ale si Yohanes doi. Pakilalan ni si Herodes ngamula mangulu be molo si Yohanes. Borusone akka manginang longang rohatta molo tajupangi akka si songonon. Haidang mungkin ni. Hape mungkin ulon naruna sarupa ale halakna mungkin marasing. Iro ko di mana taringot si Yohanes Pardidi naung digota pibana uluna yang telah dia membunuhnya karena dia melihat pekerjaan yang sama yang telah dilakukan oleh Yesus kepada banyak orang. Berarti ngamula mangulu hape nang si Yohanes Pardidi ai sarupa do ulun. Jalan sianima alur ni ceritrao nakamanginang bahasa pola didok si Herodes mulak muse kenanganna mulak muse ulonna taringot tu si Yohanes Pardidi. Di somma namasa, di somma natarida, bagia seturpuk jamitatta di magandugoton. Di patupai mana do taringo si Yohanes Pardidi nang merzamita, jala mangulahu nak kanadengga nak kanasitong, pola sape lomodo rohani si Herodes, laho manangihon hatana jala baritana. Alai adong namacai ubuk, jala namacai luar biasa. Pola sahat tu nagerah tanda kutip
si Herodes dung jongjong musik Yesusi alawuha. Herodes melakukan satu kejahatan yang sangat luar biasa. Ima mangalakup dohot anggi beruna inatani si Filipus. Om mana masak kamanginang. Mangalakup do si Herodias tu si Herodes. Jalan dong dipicang si Yohanes si Herodesi bagi mohon do si Herodias. Biasa soalnya tek kamanginang mohon do na ilegal daripada legal. Mati. Odo na masa. Dung dipicang si Yohanes si Herodes gabi moho prohani si Herodias. Gabi martahi bana na yang magbunuh si Herodes, si Yohanes alay dang jupang do pemasana. Saya marsigor-gor di rohana. Biasa dok kamangin ang sonete. Molo arong halak mamicak kita. Ulo marsigor-gor rohatta apalagi di duluan. Dangi apalagi di duluan. Be jago na yun ipailayaw di jol na torop. Nah gitu. So ini do, apalagi bolon nga sudah maboto tanda kutip na niulat ta. Bah, tang binoto be. Alin ang donok ko sa ngonon. At sugari arok kepeng mu 10 juta. Mago mahepeng mi 50.000. Berarti tinggal sia juta 150.000. Ida teh kamanginang. Unang gabi ng tarpodo po alan si 50.000 seolah-olah sia juta 150.000 dang marlapatan. Patu siya deh. Ay bodo songoni humos ratusan, usan. Hape sia juta 150.000 nai arok kebeng na. Alan 50.000 on, basude me pukuli hojol mejawi. Iba beso masudi jol mai dan aki beba beso korban manasida. Manang lebih gampang mengatui sesongonon. Kasadari 24 jam. Molarok kalak madok ko katana tuho dipaingot amang inang 10 menit tiba na makatay tuho ali songon na po sasaw ti katay. Paingot todo. Unang gabi sudah hari-hari mangingoti ayarong dope 23 jam 50 menit naik si dalanammu. Ay bodo alan 10 menit sabinggo marhusori rohana. Ate. Hape holang 10 menit dong makatay. Marpangot taki diririm. Dah. Hape gabi magoma tikim 23 jam 50 menit sadari. Molo halisa minggui. Molo halisa bulani. Molo halisa tahun ni. Molo martau tahun ni dang binoto be. Mago malas ni roham. Kan? Mago malas ni roham. Holangi may pengengot to. Hape nga sa torso marulon na badia. Tuluheli sa tao marulon na badia. Tong dingot toy. Ate. Kami nang jomo. Nama bolo margurasa. Hosom di roha. Law sa pulweberpe. Dinupamu ulon na badia. Bolo nga say terkuci rohai. Tanga dongi, sunang songon tiki di hutai ba tiki pardita resort ba holang alana jolo figur dotong dang anggur holang sayu lon na badia roto konsistori amang pardita ang dobi-dobina na ba langsung waro tangi dang cukupi alay mo lo karo hataido na masa tu si Herodias, saya marsigor rohana, adigam mo pelok, adigam mo pamatyok ko. Itu yang terjadi. Sotong butidok kamanginang, maaf dah, bolo tu pajulu hubi hatakot. Sotong adong ditangyang muna mabasi songoni. Upijam majolo, ugam na asing. Sotong kadok kamu istilah tahajud ale manangyak ko musuh muna asamate.
Martanya kamu tuh ngaborngin jam 3 pagi. Ayang dosonikan, aku emang kalau berdoa harus jam 3 pagi. Biar Tuhan mendengar. Bah, belum jam 3 pagi do Tuhan udah madungo naik ke jam pagi, siang, sore, malam baru naik naroate. Sira na jono do Tuhan ya amang bolu jam 3. Dang na jono Tuhan sasitong na sudah do jono. Ale ala sorong makatai, dang makuling kolang ido dah. Sotong ditayang muna non, iya kamu tayang muna. Tuhan sianu, pamate may sugurak mamereng. Sotong putih. Jangan. Dang marlapatan per mingguonon. Dang marlapatan pertanyaan at tamolo sa adong susongoni. Jalaido na masa nito nga tongani. Ngolu ni natta. Si Herodias. Alay si Herodes nang pedipitsang, nang pedipaingot, songon na tabodo pakilalan na. Alam memang dangadong narisi, dangadong na salay bagaimana sa si Yohanes Perdidi. Nagpe hatay di pahusor-husor di bagasar rohana. Nang di bagasar rohana adong sugo ni rohali, dang barani bana lau mabasi songon di nguluna. Disaratik kimar pesta marajai si Herodes. Jal haruar ma beruna salumi manotor solo mamatan ni si Herodes mamereng lomorohana mamereng berunon dungi Peter di dokon. Ala memang nunga di penjara si Yohanes tiki na pengok si Yohanes si Herodes alirang marani mana mamuni bana. Di warihom ma di padatom ma ahana pinangido ni rohana. Dungi Peter Roma burunon tua makna. Oma dipangido si Herodes pangidokku. Satu nga ni harajonon lenon na tuaw bolahan o pangido. Roma si Herodes mate matikina. Si marsigor gorohana. Dangadong pengampunan di mana? Taridok ma ulu ni si Yohanes ima. Ido na pangido. Tak perlu harajonon ido. Asa saut ne rohanay. Biasa na jol mas soni dok kamangin ate. Ikut saut ne rohanay. Ate. Ikut saut. Ali orang salah kita kamanginang. Banyak orang pebisnis mati mendadak karena tiba-tiba dia mau apa yang dipikirkannya harus jadi. HP dak sesuai dengan ekspektasi, Peter stop hosana. Orang sorry perbisnis. Hai bahasa tuh pumatin na. HP dak sesuai dengan hitung-hitungan. Misalnya 3 miliar. HP tiba-tiba 500 juta. Baru lu topui mana? Ai nga ai makana kamanginang boleh berpikir kamu orang sampai tuto-tuto kon. Tu hati-hati boy do. Tuto unang. Unang sampai tu muda rimbarpungu tu ulon. Ala nang bolos polan non, dangan dong haruar ni muda ron, lasi do permatena. Itu. Song si Maria ipa husor-husor di basar rohana. Una ipa husor-husor pikiran na. Mulai pa husor-husor pikiran na no sega do. Molo so stres baritik. Itu tanya. Itu. Namora siya ni ali baritik katen na. Pagura ku pikiran na. Dia itu udah dana hope, tak songoni. Kau harus begini. Inna. Saya kok kamu anak komuna si bawai ikut ke tu sarjana hukum. HP lo morohana tu balet. Misalnya nama jolo. Marang lo morohana tu melukis. Baru salamu. Bawa pe bodo par balet dah. Gudang do tok kayak pengisi dah. Itu. Gabi may ilahang makatidak ko ni. Dah. Jadi do. Ido na pinangido ni si Herodias. Matikina. Tabereng makamang yan. Martaon. Sa taon misal na ulang tahun si Herodes. Sa taon manipak ma. Say margurasa. Hosomi di rohani si Herodias. Karena dia tidak mau diingatkan, dia tidak mau dinasehati, dia mau seperti diri sendiri. Biasa anak kawanginang, molang suguni rohata, setelului do rohata maralo tu imana. Biasa dia. Ate. Bolarong musuh muna,
seluluhamu dong amuna bestimuna asa maralo tibana. Asa hukupi dosa. Dok kamanginang. Kupaingok matu ita saluk nak kamanginang akan tutuakku. Unang molanong pe bestim majuate teman akrakmu molo dongammi arong ipaingot talak jale botohor kesalahan ni dongammi unang gabe hoto terseret tu si badongan detong unang gabe hodang madongani si a alarang dongani si dongamu be mana daong itu dah sarupa doi tu keluarga tu suami istri alena tai do maralo tusan gabi jujur matai unang do makata tusan oh jangan bodoh serumah tapi tidak sepikiran ini tung dah disuruh ho sudah gelengmu soalnya ini do hamil aja lo berbeda yo makku tunang udakku gabi sudah do hamil terlibat bapakku terlibat do apa gimana situ lah sudah do terodo omakon nampai 10 sada hamil tubuh na ale molo salak na marganay merkuasa di mani jabu unang suatu lau manangi se lau hamu unang dege jabon terina do sete pakuling ho nang gudami terina do gabi sudah do hami nurut ay so tanggung na tuto boleh ibo to betor licik dotong do hau rabongi kan bedo itu namasa akamanginang darong ibana pengampuna, darong ibana tengaling-aling, semua diulah ni mana do? Jelas itu turuhana, jelas itu turuhana. Suatu arong masak kita soalnya kamanginang, nete, aholongi dongambi docot dirim duda, dan docot dirinya lahan. Unang taholongi debata. Tahu suami dong atta jolma edo gudang do halak malo memuji Tuhanon malo martangiang ay gudang musuna gudang alona gudang beda-bedana ay bola martangiang udah luar biasa udah sampai mau dokoto kibeban edo dah ale cukup deui margurasa do tangiang mi margurasa do tandebata tuh oh udah kolang mananyok kata ale dohot do magulahon jangan hanya mendengar firman los dibuan berunai matong ulun si Yohanes tu si Herodis mainna hata ni debata dan pamatehon panguluhon do ya setiap orang yang sudah mendengar firman Tuhan harus menghidupkan firman itu dalam hidupnya, bukan sebaliknya mematikan firman itu dalam hidupnya. Iko makaholongi do. Dai molo adong amatta. Yule ulon na nasudinggan, haholongit tong. Hati. Ono lang terlebet soti tersonggak-songgak doro ibak kamu kenang. Sedia ho ngajapigon, iluari mamurup po. Tapi ulang ilek kepeng na siya juga. Oh doma mendabai. Oh papi sayang. Terlangsung diulosi. Karang di TikTok songoni. Atas song namuri natay. Songoni rayu amatay. Tang ina. Ataribat tangan na songonon. Dugibat tangan na songonon. Danguli mana maniup. Alih ulang isoloto sa 100. Turitiup buti. Baik doda. Tak songoni. Ate. Alih kutubuh holong ni roha. Dilepasa ama tu si Herodis. Dia mak kadamang dain ang ahdo naing dohon terpuk taon. Nakaning didokon harus barani mariras ni roha laho makatahon hasitongan. Naparjolo dohon aku sehali tu hita unang adong hosom di rohata. Jangan ada dendam. Tapi berubahlah oleh akal budi. Ay hurok kemati kita ay sedelilik namar kita manguli portibion. La gudang pertam, gudang sinarong amu, awlak nido. Manusia mati meninggalkan nama baik dodah. Itu dah. Tarongi. Lau sarong pe gigi emas musa 10 tanggalon dan nono bunung mati ho. Mula gabi ompong. Ada ngadongi ba? Paling-paling tusan Diego do arkani kuburam. Akamangin ang arkat ni kuburat. Terang dong. Jadi
salelek kita mangolu, bama pandadeng mahitak kamanginang. Gitu dah. So tung tarcetak di rohani jolma, di rohani galengta, bohita na say mutung. Na say marungutungut. Tahu. Maka ada dong istilah hidden sekolah minggu, kulihat di wajahmu kemuliaan Tuhan, ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Itu dah. Iko pardopah ni Kristus ibui di pardopah hatta. Dang nasol na marsusu ibui manang na bulat manang lalonjong. Alay holang ibereng jol mabohimi pitor las rohana. Pitor job baho. Dang na majalo hepeng na daw. Alay ada sapaan, ada teguran, ada senyuman. Iro kamanginang. So tung tasuama di rohatta amanginang dendam. Jale ko berani do hita majalo si paingot. Molo salah hita ko berani hita majalo kapoda. Laho pa ubar rohatta. Asaboy hita lam dinggat tujulano. Kita harus mampu menerima nasihat. Bahkan harus mau jujur dalam setiap perilaku yang telah kita lakukan dalam hidup kita. Memang maul murado mangulahoni. Ay memang galedo dirita. Ale hatani watama dokod di hagaleo kido amargu. Ya. Dalam kelemahan kulah aku boleh kuat ketika aku menyandarkan hidupku dalam Tuhan. Jadi sotong harong setiap kamanginang nak tumua kainuku puku sotong dokon sira depan lakko tornau mabudai doho. Jangan. Kadang-kadang kita juga harus menganggap anak-anak kita ini menjadi sahabat bagi kita. Kadang-kadang teman, suatu saat juga dia menjadi anak dan kita menjadi orang tua. Iko soni nama, ate. Apalagi istilah parenting sonarion. Dangi, aliran sesudah parenting otikos. Ay bolo dana sonari, molo sepuk kulibana, bolo hita ngajukat, ngatapoto salah. Udah mangya, bah berulah matong, tang berubah. Alay bolo mata na julo daw, kolang rota amin na. Ngabe, molo dang hoda libas doho, ilibas dotong. Alay gabe jora-jorado, ido. Nga gurut tapi, kolang igotil tahon, ado karnyo pinggangon, lam nakok, lami panakot do. Kan? Alay gabe persiajaran na denggat doi. Makanya dokon perpodai ajari anak mi. Mula perlu pukul alay dang di hal tertentu manang pak nai. Oh daw. Aku amang ya dari kecil anakku ndak pernah lo kupukul, ndak pernah lo ku cubitin. Patut petong. Nung mahai mana nung duli-duli mah takang mak tentar berjaya. Holak tiki sempedo kelek tay borak mang kita. SMA nang ada umbeng. Apalagi kuliah. Alay boleh tajar honda denggat tibana mulai sedak danak tapodai tapaingo tibana. Saya pikir dia akan bisa mendengarkannya. Itu. Udang pamanja geleng mitiki posoho, alay dung matua ho, diar sahir roham. Gudang dok kana tua-tua Jakarta ku bereng tak sudinya. Siadong do marsak rohana dung matua ibana. Bukan enggak dan soal parhepengon. Halai marasa iba geleng na ibana. Mana-mana. Tabereng ma. Mulai songga omak na geleng na balik manongga do geleng sonari. Apa lo? Ina musik bah. Selesai do. Apa kau? Ina. Isongga. Iran babuduk na memana. Bolo mak ni barao. Isongga ko sa heli. Pasta pitu heli. Begitu. 2 heli sokakko 10 teli, torido. Tidak ada ampun. Tapi ada pembelajaran yang luar biasa. Dan itu harus benar-benar. Dah. Ale orang songo serius tong, saya popom di rohana, ipopom di rohana. Dan oleh mana mato si doronna, toy ma alani biar di rohana dunyan, alam berkata jujur si Yohanes, ale si popom di rohana. Ndang mengaku salibana. Kamu doon soalnya kalak tangi do mana Yonatan ibata. Mula rong agedda mana arong dia pasti do ibang kuna. Tuhan, amin matutu. Itangi di mana? Do sila tayo. Apalagi arong hata. Oh amin. Mula ate ma Tuhan.
Ale otak ni do, dan kalian berubah. Ido, kalau lagi bangkuna do. Ido tuh nggak salah bebe tuh bah. Imada. Senda do nyan. Yang solusi di bangkuna. Ale nungin ngadong be, soalnya kostukul kembali ke laptop. Ate. Orang do songonek kamanginan. Dia kuimano kesalahan dah. Dia lusi mano di bangkuna, di goluna. Ale holat atat ni do, otak ni do. Tidak bagus juga kayak si Herodes ini. Ale tong dorang dinggal songo si Herodias. Akamanginang. Odo nama cetak kas tutu dia nguluna perjuru sahali. Jadi hupijam majo bahasa nak kajongan mulai mahita hidup baru. Hidup baru dang alani padidion nabadia merdua kulak alani tauba dirita. Napa dua hon nang berengot do marhite turpuk taon nangpe di ponggol ulu ni si Johannes molo halakna ngasun halakna ngamate ale barita dauli nadenggan napi nasaknai nabi nai boy do gabe rarat padi busuk dulu mengendap dulu baru dia bertumbuh dan berbuah yang benar hidung ulutta marhita kamisionaris jalan marhita musik hajonjongan di Yesus roh tuduati tubuh ma saya tubuh makka berita naul hita pesoni dok kamangina nang pe hosat tao dang adong bipurtibo nang pe daging tong amate ale bolo tabado regenerasi didikan yang baik kepada anak kita itu akan menjadi regenerasi bagi mereka songon haidoi ado songon gadung icir bulung na ya teh pinuti sada adong dua itu kan pucuk nida gadung icir dogarna teh iya pinuti dua tubuh opat tersoni dong jadi buti ya kamanginan unai do kodang marisuang na diulami na dengan daong dengan marisuangi akan berbuah molo dengga diulaho jala takkesma ikom mariras ni roha do ate jadi unang pola gabe gudang ungut-ungut bereng ba hasit tongan abinan ni si Johannes paek do dimulai nai ali tonggi di pudina behi tapi karos ni uria tersongi do te boleh tado konak kan ngurokon si sugo do halam do nasi tong baulu do masa di tong-tong ni ngulutai ate natoras pe molo sugo boleh picang geleng na ulur sugo na geleng na kan sampai saminggu deng pakuling omak na do bapak na ikuci kamar ndak makan aku nih hurung mai kamar ai HP jam 12 malam mengedap-endap di mana tu dapur habotoan kan aku songoni molo tajom jamitan di paditai terroma ruas mana bahi do jamitan di paditaon inna HP sono tu hamui sono masa sahalaki ale tersuga turuhana ate ale dubengget dui berarti molo suga turuhana molo hona turuhana berarti mangulu dah hatani Tuhani bahama boleh dokon padokoni masih boleh na ngasut nang susah kan molo labo jamitan di paditai roma ruas somot dokon jamitan di padita pa pudu-pudu don asam merjami te mana kemur tabung si asini rawang unon apalagi pukul onom kan akan tua ngadungo jam 3 apalagi jam onom lima bododok muna musik itu dong malah dipicak parhala do ruas ni Uriana setabi dir PP musik ayong do si pataro somodokon dang adong beholong di Uriara mangonon kalau mamicangi do inna hapai paingon do kesalahan na malu tiga suriai patal tial hordo huriaun tumakot pide betu saninna kari do kanak karuas ang do sesede soni kolang ipaingot pida kolang berbeda itu ngisan pida tu somusek boleh pe masuk orang mangon inna ang do soni lomo na amang ina bolang do ngamu songoni torpadawian itu dah tak dihiripo dakke pakulingi ho satu tahun HP tiba-tiba lae aduh inna mana tuh sutung mabica pepeng gitu dah dakke mana kulingi amang inang tu
Dumagod do serba salah ketimbang sudah salah. Molotong pemarhusori di rohat tay paing akahalak, nggak apa-apa. Tapi nanti proses haporsot tay madok sitong doy. Makanya dokon di 2 Timotius bidu 4 ayat 2. Jamitahon hatai hajong jokon ditiki naune nang soune picang paingot apoi marhite-hite nasalabas ni roha dohot pamudayo. Apa yang bertanya mahita? Mau lihat maruha nami di hotuhan. Pasu-pasu mahatam naung marsaringar di roha nami. Tutudo hatam jamita jalangulu siganu pari ulau kami Tuhan. Tung padau matutu hatamo hatam nasudenggan terlumubi taringot tu hosom maulo hatam paingoton asa unang marhoso pami unang adong dendam di hami jala asa boy hami manangi-nangi marhiti hatam akapuda naringgan dipaingot kami dia kahasalan nami isipe hami Tuhan boy mahami Tuhan totong dinggam mangulah kata hajal mon nami sejuk do pangasok kami pikiran nami sejuk pangasok kami jala totong do sipata Tuhan gugu nami alai hatamon paingotok kami dang marlapatan say jonok tulabungmu maju guarmi alai say hosom rohanami to kadungan nami mulak kana denggan hata nawuli hupya pami may Tuhan dingulu nami ali bolok mahata na sudinggan aka hata-hata nabuy mabaik kale ha porsyon nami may takas tutu Tuhan mangulu hami di balasan hatami ali jahuba di batama nami ajari mahami tutu makatidakkon aka hatigoran dingulu nami isebe suruammu Tuhan molo sohami akan penilikmon lam marsiajar mahami makatahon na dinggan ulur tong gabi sisugu hami bol makatahon na sitong halai jol mar pikir rohami upikir hami do salu nakahatai upasur-sur hami di rohanami alai gabi matak hamu bau mai Tuhan musek tungulu nami akahatan na dinggani pasu-pasu makka ulaw ni huriam sa minggu 7 loon pasu-pasu manang akka salhutna ruas ni huriam naneng marhasohotan kami rumah tangga na ding musek dung terjalo nasida pasu-pasu apuli mamun say keluarga si buaya inang nami sito kanda cebur kultum nang cumulu manadikon akka keluarga na apuli ma keluarga na tininggal hon ali Tuhan homa totong Tuhan na mga leon hamalumot tok karos ni huriam amang manahan silaban tiolan bor sinaga nur cahaya bor sinabila Afriani buru abarita nyonya si majutak buru pajaitan nyonya pandita sugian buru saragi nyonya hotagaul buru si majutak nyonya sinaga buru si bulon nyonya siahan buru butar-butar nyonya batubara buru purba situa RUM sirait do nyonya situa MH neng bulan buru butar-butar naton maruba nasida dek rumah sakit gabi dalan hambalamun nasida rap do hotak kamanami nanami na pemulihan dia kabagas nabi dulu mana sida Tuhan asa di jalon nasida kapasu-pasu mendingul nasida nang ulan konven distrik na pinatupan ni distrik jala gabi bulan namak huriam hagabi piramangot tumarsugut tinggam merdalan jala saluhun na mamuji pasapon gormi pasu-pasu makarwas ni huriam diaka berbagai lini kegiatan nasida diaka pegawai negeri perusahaan per 3 per bisnis dohot diaka ibu rumah tangga pe manang ulaun na ni halamon ni roham asa totong Tuhan nasida mangulau laun nasida hobar tulong meneroham
Jala tabaya kapasupa sudah kangulu nasida. Matenakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehitahut papungu peleta. Ikotobo ano tabarita tuingana Tatangyak koma peliat taturupan di bata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di banwa gijang. Odo hararuan di salut silaw lehon na dinggan do na sa ulibasa na mauli utus. Upasat hay masya na nilahon mitu ami pelian nami tuho. Sa jalo magabi uap na husus di jolom.
Pasu-pasu majalah ramoti asa parasyak kami pilihanon. Batimbulhon harazom di tonga-tonga ni huriamdo di portibion. Tuhai marohanami marahite hite tordim. Asalam dahami godang ni sile oleh om itu hami. Asalam girgir hai matdo mauliate tuho. Marahite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajommo. Say saut malomon ni roham di banua tongosongon na di banwa gijang. Leon matuhami sa darion hanguluan siya pare. Se sama dosa nami sama panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugyo tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mahamu di basad dami, jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodakot Tuhan debata mabohina tuho jalasi marohana bidaho. Di dopakot Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaor homa damena tutodim.